Нюрба уруккуннан мархалуһун малжагар нехилегер, хаста да улус кулабатынан үлеләбит Николай Семенович Донской диэн бай кеһолорбута. Кини уолаттара ини бийсемен Донскойдар Саха Автономной Республикатын терисиге, Саха нарутун инники жылгатын быһарбыт, сирың орутун онна үерех доробия харыстабылын наркомнарынан үлеләбиттере. Уолаттар карасастаргар тулая калан, агаларын нехилестибетинен үерек сайды солугар үктенен, иккен жакускайдагы духовный семинарияга үеренен сагалабыттара. Улахан семен ситерибитер бекке бир сыл белсер үерегар үереммите, ити сылларга кене революционный саналах ытчат прухоктаргар кыттыбыта, онтон дойдутугар тиен полициялынай Михаил Григорьевич Станиславскайга эби үереммите. Бу барыта кене революционный өйе саната хуктаргар көмөлөспүтө. Семен Николаевич Донской первый Нюрба улуғын бағылығынан кинәхінен талылла сылжыбыта. Сунтар улуғын элгей онны сейе сколаларгар 5 сыл учуталынан үлеләбіте. Олуңнютағы революция кәннеттен куттал соқ болутын улустағы комитетін председателінен, бүлі уйехін земскай управатын председателінен, Губревком членінен, күбөрінағы сир отделын себедісейінен, крайдағы ревком сирің ұғытығар наркомынан талылан үлеләбіте. Ити сылларға автономияны терьер қамығияс членинен кирен Платон Алексеевич Оюнскай кытта Саха СССР Конституциятын онна манифиен суруйсубута. Саха сирин кинси терилях комитетин председателин Платон Алексеевич Оюнскай солбиячытынан кым қағыт редакторынан үлеләбіте. Бүтін Саха сирин себеттерин бастакы терьер сиеттен сагалан каста сиеске делегатынан кыттыбыта. Правительство председателин солбиячытынан Саха СССР сирен орутун бастакы наркомынан талылан тахарылақтык үлеләбіте. 1933 сылтан Москвага СССР народтарын кийин издательстватын Саха сексиетін редколлегиятыгар үлеләбіте. Кылгас кемигер бастакын учалы сахалы тылжыты суруян тахаттарбыта арифметиканы, историяны, географияны, онна датын учебниктары, усыран литератураны сахалы тылбастан печаттеппите. Онтон Донской Семен Николаевич II духовный семинарияны бүтерет Петербургдағы психоневрологический институтка үйрене кирен баран нөңі сылыгар ылжан эмтенер, онтон келен дерт кораттағы Юрьевский университет медицинский факультетігар көхір. 1910 сыл бүтүйтүгер Семен Николаевич Донской II дойдутугар Саха сиригер эркеллен келен учуталлабыта, бүлүү уйехынағы народ үрәғын отделын салайбыта, бүлүү округун себленилях күстерин штабыгар терьер административный отделыгар себедисей дәбіте, онтан 1942 сыл 16 күнігер Саха СССР бастакы правительстватыгар үйерех народный комиссарынан аныллар. Ити доғынаска кені 15 сыюс татаулелән Саха сколаларын астаран, бейтин наротыгар Саха моксургун бичигин олықтауыны сағалабыт үтüöңөлөг. Ити Саха Республикатын государственныхын бөгөргөтүүгө бир сүрүн төһүннен болбута. Бу сүнкен революционный жахал Саха народын культурата саңа үрдүкү чыпчалга тахсарыгар быхарар сол таламмыта. Онтон 1943 сыл бүтүн Россиятагы кин ситерилях комитетка Саха СССР постоянный анаммыта. 1947 сыл атыржайын бастығы күніттен Семен Николаевич Донской II үйерех онна доробия қарыстабылын наркомынан ананан үлелер. Онтан ыра солық барабылынетін председателін солбиячытынан ананар итеке мұстатығар тын эйленетін селлик онна трахома ғырыларыттан эмтәхіне күскі ғытар, улустар санитарнай туруптарын топсарыға кепке жағаллары олықтур. 1932-35 сылларга Семен Николаевич Донской II РСФСР үйрәғын наркоматын ихнәғі национальностар кейін научный чинчер институтугар аспирантураға үйренер. Онна Жакускайга саңа халлыбыт педагогический институт директорынан үлелер. Ити курдук эдер таланнақ олаттар көгейір күннергер сылжаннар 30 сылдардағы қаннақ репрессияға төбеспіттері. 1930 сыл олуньойығар сымия жыланы терен иккенлерін қайылылар. Улахан Донской 1930 сыл бесыйын бехис күнігер допрос кемигер сырдықтыына быстыбыта. Семен Николаевич II эми ити сыл атыржағайын хүрбе бехис күнігер Москва корат кытытыгар бу тава бехүлек аттыгар ытан өлөрөллөр.
Тыһынча 917 сыллааққа сырдык аттара чөлүгөр түһэриллибите. Кинилери түйэ аттарын үйетитер сылтан бастакы оскуола аһылларыгар анаан төрөбүт нихиликтеригер белэхтээбит алта хостоох дьиэлэригер ини бии Донскойдар аттарынан музей териллибите. Республикатааҕы үөрэҕэ сайыннарар уонна идени үрдетер институт Донской Семен Николаевич II атын сүккүтэ. Төрөбүт үескээбит булгуньахтааҕалааһыгар ытык сэргэлэр туруруллубуттара, кинилер олохторун үлелерин кепсиир кинигелер тахсыбыттара. Ини бии Донскойдар туох бар өйдөрүн санааларын, үлелиир жоҕурдарын, бүттүүн олохторун, сакаларын наруота сайдарыгар, үөрэхтээх сайдыылаах буоларын туһугар, Саха Республикатын хударстваннаһын төрүttäспиттерэ, уонна бөҕөргө түспүттэрэ. Кинилер чаҕылхай олохторун туһутунан Саха Республиката дойдур дүнэн киэҥник биллибит университеттаах, наука академиялаах, тыа хаһаыстыбатын академиялаах, Россия наукаларын академиятын Саха сиринээҕи научнай киннээх, Россия Федерациятын биир бөдөҥ научнай культурнай кининэн буола сайынна. Онон ини бии Донскойдар сырдык миссионнеринен норуоттарыгар беримилээх чаҕылхай олохторунан Саха норуота киэн туттар, эдер көлүөнени кинилер өтүө холобурдарыгар иитер сайыннарар.